ndabaramukije mwese bakunzi bacu ndabahaye n'ikaze muri aya makuru ategekanye ikirere cyo kuri uyu wa kane ni kwigenekerezo rya kabiri ndamukiza umwaka wa 2026 mu gatondo hitezwe ko ahatari hake hazokwakayo izuba rimwe n'ibicu bike bike kiretse mu Kayanza Ingozi aho ni mu ntara ya Butanyerera hamwe ni Muramvya mu ntara ya Gitega hazorangwayo ikirere kizoba kirimo ibicu vyinshi ahazoba ahakanye gusumba handi azoba ari Gitega hamwe n'Imwaro aho ni mu ntara ya Gitega ku muhingamo naho hitezwe ko hazogwa imvura hongera haciyemwo n'ibihe vy'izuba ahatari hake mu gihugu cacu kiretse mu Rutana mu ntara ya Burunga Igitega mu ntara ya Gitega Ikaruzi naho nyene mu ntara ya Gitega mu Kirundo mu ntara ya Butanyerera Imuyinga mu Cankuzo no mu Ruyigi mu ntara ya Buhumuza hitezwe yuko hazokwaka yizuba ririmo n'ibicu bike bike ahazoba hashushe gusumba handi na hazoba ari mu Cibitoke aho ibipimo by'ubushuhe vyaho bizoba bigera kuri °C 30 ejo mu gatondo hatekanijwe ko izuba rizoseruka igihe cy'isaha 12 zirenga k'iminota 4 rirenge igihe cy'isaha 12 zirenga k'iminota 8 z'umugoroba nuko rero ni hana makuru ategekanye ikirere cyo kuri uyu wa kane agarukiye mwakoze mwese kuyakurikira naho gutaha